entre afirmasaun no dezafiu timoroan sira-nian ho lian portugés durante dékada rua liu ona, saida mak presiza halo hodi hasa'e domíniu lian portugés iha rai ne'e? Dezde restaurasaun independénsia iha tinan 2002, Timor-Leste adota ona lian portugés nu'udar lian ofisiál ida hamutuk ho Tetun. Desizaun ne'e polítika no simbóliku atu rekupera patrimóniu istórika ida ne'ebé interrompe husi okupasaun Indonézia iha tinan 1975 to'o 1999, no hametin identidade nasionál ida ne'ebé distintu iha kontestu rejionál. Liu tiha tinan 20, portugés konsolida nia an iha domíniu institusionál oioin, maibé nia abut iha sosiedade timoroan hasoru nafatin obstákulu signifikativu. Hili lian portugés la'ós de'it kestaun komunikasaun nian, maibé mós kestaun afirmasaun identidade nian ho diplomasia. Liga Timor-Leste ho Komunidade País ho Lian Portugés, ka CPLP, no habelar oportunidade sira ba kooperasaun internasionál iha área sira hanesan edukasaun, justisa no administrasaun públika. Iha tinan dahuluk independénsia nian, profesór sira, téknikus no espesialista sira husi nasaun sira ne'ebé ko'alia lian portugés, liuliu Portugal no Brazil, hala'o knaar sentrál ida hodi hatama fila fali lian ne'e ba sistema edukasaun no instituisaun Estadu nian. Sistema edukasaun sai hanesan eixu prinsipál ba polítika língua. Neineik-neineik introdús portugés nu'udar lian instrusaun nian, maibé prosesu ne'e sai kompleksu. Profesór timoroan barak ne'ebé hetan formasaun durante períodu Indonézia iha profisiénsia uitoan de'it, ka la iha profisiénsia iha lian portugés. Ida-ne'e hamosu reasaun ida, difikuldade iha hanorin, aprendizajen ne'ebé la hanesan entre estudante sira no dependénsia prolongada ba kooperasaun esterna. Xefe Departamentu Língua Portugeza Universidade Nasionál Timor Lorosa'e aponta multilinge sai hanesan dezafiu ida ba timoroan atu aprende portugés. Desafios, sim, essa língua ainda enfrenta desafios, porque o nosso país é um país multilíngue, não tem como. E a língua portuguesa também sempre é mais para língua de ensino dentro da sala de aula. Fora disso, as pessoas podem até escolher falar a sua língua materna ou as línguas nacionais, mas esse desafio não se limita assim para nós deixarmos de falar o português, mas temos sempre, precisamos, né, sempre se comunicar, principalmente assim de nós professores português, de língua portuguesa. Precisamos ainda apoio, principalmente uma formação contínua, assim para podermos reforçar na formação docentes, com a formação para os nossos alunos, assim para eles poderem também levar essa língua não só na sala de aula, mas para a comunidade em geral. Então, Aleinde ne'e, ezisténsia portugés, Tetun no Indonézia iha sala de aula sira hamosu ambiente multilinge ida ne'ebé, maske riku kulturalmente, ezije metodolojia pedagójika sira ne'ebé adaptadu, buat ida ne'ebé sempre la disponivel. Iha área rurál sira, iha ne'ebé asesu ba rekursu edukasionál limitadu liu, dezafiu sira sai boot liután. Iha palestra ne'ebé Universidade Dili realiza, koordenadora Comissão Nacional para o Instituto Internacional da Língua Portuguesa aponta dezafiu sira ne'ebé manorin sira hasoru iha situasaun ida ne'ebé lian portugés komesa la'o ba oin ona. A língua portuguesa como tal é uma língua em desenvolvimento em todos os Estados-membros, pode-se assim dizer, e em Timor-Leste também se constata este desenvolvimento. Em todos os nossos países, ela vai tomando as características próprias de uma língua em contacto com outras línguas do mesmo país, e é isto que nos diferencia, mas também nos une, seja do ponto de vista linguístico como culturalmente, não é? Exato. De facto, eu penso que os passos estão a ser dados. O primeiro passo foi o da Constituição, é muito importante, e os outros passos, pelo que eu vou observando, são o da formação, do desenvolvimento de formação, seja na língua portuguesa, seja nas outras línguas oficiais, como o tétum, de forma a que os timorenses possam ser proficientes na língua portuguesa, na língua tetum, a tal ponto que ela venha a desenvolver-se, e, ou melhor, a acompanhar o desenvolvimento de Timor-Leste. Eu não falaria de dificuldade, mas diria que é um desafio. O desafio é maior para os professores, é claro, mas metodologias adequadas, como o caso das metodologias para o ensino de português língua segunda, podem perfeitamente trazer a solução para este desafio que é o de um país multilingue como é Timor-Leste. Jerasaun foun sira ne'ebé moris iha sistema edukasaun lian rua koñese lian portugés, maske nune'e domíniu tomak ba lian ne'e varia konsideravelmente. Foin-sa'e barak komprende portugés, maibé iha difikuldade ho espresaun orál no eskrita, liuliu nivel formál sira. Razaun prinsipál ida tansá mak timoroan barak sei iha difikuldade atu ko'alia portugés mak liga direta ho prátika loroloron no falta kontaktu ho lian portugés. Estudante sira destaka importánsia husi prátika ba dezenvolvimentu portugés iha país ne'e. Aprende husi primeiru tinan neen, mai SMP tinan tolu, mai sekundáriu jerál tinan tolu, atu ensinu superiór mós nafatin portugés difikuldade. Difikuldade ne'e iha profesór sira, kada vez hanesan la iha prátika, prátika mínimu liu. Hanesan ita bá aprende portugés oras ida rua iha eskola, fila la tau prátika. Ida-ne'e mak fai langsung. Se ita prátika, iha uma mós ita tenta prátika, iha fatin ne'ebé tenta prátika portugés, entaun ita bele ko'alia portugés ho di'ak. Maibé aprende maibé la iha prátika. Estuda, aprende, rona, to'o halo tuir, tau prátika. Ida-ne'e mak sabe difikuldade. Tanba la prátika mak la iha. Ida-ne'e mak difikuldade. Sin, kona-ba língua portugeza ne'e, husi ensinu báziku ka infánsia to'o ensinu superiór ita aprende língua portugeza. Maibé dezafius ne'ebé mak ami enfrenta la'ós de'it iha prosesu ensinu, liuliu iha prosesu ensinu aprendizajen, mak dala ruma profesores sira hanorin, iha ne'ebá, iha kurríkulu tau katak língua portugeza. Unidade kurrikulár tau katak língua portugeza. Maibé maioria husi profesores mak esplika uza lian materna Tetun. No mós iha ne'ebá dala ruma profesora sira mós hakarak atu esplika uza língua Tetun, maibé fila fali ba estudante ka alunu sira mós, maioria sira ladún entende kona-ba língua portugeza ka esplikasaun ne'ebé husi profesora sira uza língua portugeza. Ok, dantes eu não soube nada de falar a língua portuguesa. E as dificuldades que eu enfrentava durante esse percurso, quando eu não entendi a palavra português, eu procurei saber para as pessoas que eu conheci, como os irmãos do finalista, com os professores, e eu tenho contactado com eles para que eu possa saber de falar em português. E também eu frequentei vários cursos como língua portuguesa, principalmente a língua portuguesa. Ok, para mim, mais fácil quando, para mim, fácil de aprender língua portuguesa, a chave essencial é lerem muito. Depois de ler, quando não entender as palavras, então nós podemos pesquisar e depois não é só isso, e também nós precisamos de ouvir mais as pronunciações dos portugueses e anotamos as palavras difíceis para que nós possamos entender essas palavras. Iha sorin seluk, Pró-Reitór Área Investigasaun, Pós-Graduasaun no Kooperasaun CPLP UNDIL defende ideia sentrál ida. Nia destaka importánsia ba investe sedu no ho sériu iha edukasaun no espozisaun ba lian ne'e. Tanba tuir nia, estudante sira nafatin hasoru difikuldade wainhira la iha domíniu iha lian portugés kuandu tama iha ensinu superiór. Ver seria os estudantes começarem a aprender a língua portuguesa no pré-escolar. No pré-escolar, no ensino básico, e depois, quando chegarem ao ensino secundário, já saberiam melhor a língua portuguesa e, portanto, entrariam para a universidade a dominar a língua portuguesa. Mas eu penso que o governo está a fazer um esforço, nomeadamente o Ministério do Ensino Superior está a fazer um esforço muito grande com programas de promoção de língua portuguesa e de apoio financeiro, inclusivamente para a formação. A aposta tem que ser na formação inicial dos professores e na formação contínua dos docentes. A Universidade de Dili tem um departamento de língua portuguesa e culturas da CPLP, está a fazer um esforço para desenvolver a língua portuguesa e formar professores. Também vai brevemente abrir um mestrado em educação. E, portanto, tudo tem que passar pela formação inicial e contínua. O ideal seria que a língua portuguesa começasse a ser aprendida no ensino básico. Portanto, sem pôr de lado a importância do tétum, o tétum funcionaria um pouco como apoio, mas tem que haver um maior esforço para começar-se no princípio do ensino, portanto, no básico e no secundário. Mas eu penso que hoje há uma evolução já muito grande e o governo está preocupado com esse aspecto, e até porque Timor-Leste, estando na ASEAN, pode liderar a CPLP e vai com muito mais força para a ASEAN. Portanto, acho que é tudo uma questão de trabalho conjunto e em equipa. É, sem dúvida, é um desafio, mas e também outro desafio é os órgãos de comunicação social, por exemplo, a televisão, a TPA, a televisão pública de Angola e a GMN TV, transmitir mais programas em língua portuguesa. Isso é fundamental, porque as crianças veem muitos programas em Bahasa Indonésia e noutras línguas e não veem a língua portuguesa. Portanto, a televisão pública e a GMN TV têm uma grande responsabilidade. Vocês têm uma grande responsabilidade na difusão da língua portuguesa. Tá bem. Liu tiha dékada rua, lian portugés iha Timor-Leste nu'udar obra ne'ebé la'o hela. Iha tempu hanesan, lian ida ho prestíjiu institusionál no dezafiu loroloron nian ba maioria hosi populasaun timorense. Ninia konsolidasaun depende la'ós de'it ba polítika públika sira ne'ebé kontinua, maibé mós ba estratéjia pedagójika sira ne'ebé efetivu, formasaun ba profesores sira no apresiasaun ba multilinguizmu nu'udar rikusoin ida, la'ós nu'udar obstákulu ida. Futuru portugés iha Timor-Leste parese hela iha konvivénsia ekilibrada ho Tetun no lian lokál sira seluk. Ekilíbriu ida-ne'e mak xave atu transforma legadu istóriku ida ba instrumentu moris ba inkluzaun no dezenvolvimentu.